Beyaz ev Donald Trump impiçmenti aqqında davada Kongressnen işbirlikten red etti. Beyaz ev matbuat kâtibi taqiq esnasında siyasiy teatr dedi. Temsilciler palatası liderlerine mektüpte ise dava esassız ve Anayasağa zıt kele dep yazdılar. Bu esnas Amerika prezidentiniñ ukrain zenaatdaşı Volodımır Zelenskıy ile olıp keçken telefon subeti sebebinden başlatıldı. Telefon subeti vaqtında Trump Ukrainada sabıq Amerika vitse-prezidenti Joe Biden hususında taqiqat keçirilmesini istegen. Demokratlarnıñ bildirgenine köre, tamam Biden 2020 senesi Amerikada keçecek prezident saylavlarında Trumpnıñ raqibi olacaq. Amerika prezidenti qabaatlavlarını red etti. Volodımır Zelenskıy ise Birleşken Milletler Teşkilâtı Baş Assambleyası sessiyasında kimse oña basqı etmegenini bildirdi.